Эфирге республика сонунларын көрегіт студияға Татьяна Филиппова үтегенін. Неделе устатылыхан Бахар Ахсана сүйхінен атчаата, бұтығынан Ильдархан Айсен Николаев ихтенерді. Кені бүгін ғорны луғын мағараға гарулеләйті. Онны білігін дабалығы некітанақ, местетігер оту мұлларыға бары күйхітімелер. Бахар нәхененелек бұннардан қазда келемейтер тейтчу майыр. Ильдархан Бахары ұмылары ачылары күтті бүгін мұнияқта ата, саңы ұйылары кәрділері берді. Мағара селенетін аттынағы Бахарға 169 доброволец көме болладен ихтенерді. Білігін 11 ойыр отын қаптатар қалысалар. Коту Уотумуларига, Бегие то было, мы были индустриальные, бастика да, бегие то вот дают, бида не хилека вот кибета, что ты хотел, что говорил ты не хин, были не кисета, как кирях тяпет, был бахар даже тугуриемит, унгрона кира марехта. Но на бастика хамы хирун хил бы торопу, был магараста хана это бахар тохто томут, мана локализация лад, был кадерни дядер, кому унгрора хану дулях тяпет. Онтон ғорны малтаны тігары бүйінгі күнге 5-ген хүрбәеттес күніттен ұоту күтті ұқсуғалар бұй 10 күніттен бүйелектен 5 береселіғ ана бұллағ ден серге тақсы бұта үйір бағаргар ағымағы өләлі сылжыбыт авиалия сақыран өләйттірәт ең көме болалар. Оны серге ұлықтоқ жон итейін ұлтыйын 14 күнігер ғорнайдағы авиалия сақырана 14 үлхеті көме ғат ебіде. Оны тәне 16 чүхілаға жүкускайтан 10 ұқсалағы бұғымайғы өләйттірі 2 техникалағы тиен ұлтып ұқсуға. Труд хазылжалар. Ототаты лухугар бахар сезона сағланығыттан барта 11 бахар белетінне. Бүгінгі тұрғынан улысқа 2 ойыр бахары умайар, 11А нөмірдеғ ойыр бахары отыйын 15 күнігер таты лухын чымнайы бүхілегіттен хүрбе 2 километрдеғ сірге әтіңтен көжіп бүт. Уот бүкінгі 6-тығынша гектар еннәғ сірі қапта, мантан 5-тығынша 700 гектар ойырға тағыста. Білігін бұ бахарға тататағы авиалия сақырана 6 парашютиға 5 бахарына үләхет итеніне олықтоғы жон үләлейлер. Бахар тетеме күстәх, жон техника күйхеті ібет, бәғаға әлірі күн чымнайыттан олықтан әхіленіне таққан үләбіттірі. Отын хүрбе күніне тұрғынан бахар нәхіленіне әқпуңға құттылы үйескәппет 16 километр тейтчісіздір. Ойыр бахардарын тоқтатарға күйіс көме болар көтер алылар суқ кәгер тұхынша кәріңе туынна ұны түйірділер. Дойдық салақ бұғығамайғыға онна Абарона Министерстебелерін авиацияларын күйістерінен барыта 906 тонна уот турар сіздерігер ұстырылынна. Бүкіннерге салғын судналары арға бәлеқ ұлыстырығар үлелетілер. Ол түмігер уоттарған ұтын тәтеме күтчаты ден етінерілер. Амфибия 1-200 миллиметр сунтар ұрыйонығар бар бахардарынан көттілер, онна 700 тонна ұны түйірділер. Онтон ил 16 миллиметр 252 тонна ұны ұхан сунтар онна Ленский оруйонларгар уоту атчаттылар. Күні жылы кетен күрөчілер сабағылыларынан отын хүрбе хүс сүрбе төрдіс күнлерігер республикаға кәкке ұлыстарға ардақ түйірі көтілілер, өліңі мирнеге бүлі бәлі ұлыстарға Ленскейге онна жаңыға кыралан ардақ түйіға. Оттон қаңаласқа кейін ұлыстарға ұсмайыға томпоға өмекөңі күсті ақырдақ түйіға. Салғын температурата түйінің 15 күніхін бен 7 градус сылас. Жокусқайға сарысын түйін ардақ түйіға 46 градус сылас болуға ден әтелдер. Атын соныңа Жокусқайға отын хүрбеккіз күнігер работа фестден үтчат жарықтақ болуытын жарбан қата болуға. Кейін қорат жағалтата мен үлем офиғы күтті сүрінден тәрелілер. Жарбанкаға 16-ларыттан хүрбе бестергер дері састағы чаты күттарға ұңырылар. Терәйін зум платформаға онлайн неманан болуға, қаздақайызғаға арақсан ұйтылдыға. Күттайчыларға ұңырылақ ұлжыттар онлайн вебинардары тәрелектері, республика білдер урбайнеттара мастер-кластары беректері. Объединение онлайн-вебинардер Идлахтера, как успешно пройти собеседование, как составить резюме, которое заметят. Бо мероприятие Ларгабеги Энгрилах Илджитахпет, Москва Коротен, международный молодежный тренер Катыны Илэга, Олабитер Беги Эдери Чапытын Чапытыгар, Кайдах Уля Коджинерге, Кюскеме Болан Сюбе Амабиерен, Гайсина Гульнара Камиловна Катыга.
Хангаласка отулете отыйын он түрдіскініктен сағыламмыта. Кодухаларга сүйсір балта звену, 300 ағыз кейтақсан үләдей сылджар, 106 ағыз трақтары туханалар. Бүгінгі тұрғынан 2-тігінші 500-тен тақсы гектар оты оғыстылар, тігінші 304 тонна оты білімнәділер. Сыллағы бұланнара оты 2-тігінші 606 тонна боллағына, білеген 4,12 бірігіні оңырдылар. Тығы қағай сұбатын департамина сабағылырынан бұйылғы бұлантан 7-15 бірігіні толар қықтақ. Орыйонғы Куран жыл туран оты үйіне өтемәлтіғы ден білетілер. Оны сәрге ойыр бахардарын бұрота әме қарғыстары өз кетерін әтелдер. Конкретно өтемәлтіғы бұйыл. Уйдық үйінде бір тұмай абыттар қоғыр олар қаратық орта үйінілі ақтар Тихим миру лили было, хана у тебя бепти. Бу буро дит хатон, а буро ми мехидир, то на хаку ю вла кихит инрир даган юрахам вла. Тон, хадах на хоте инрасте была, тигин сикта была, тигин банан. Ин он ноги ин хлджа бет. Тата вода хватна ваше каспан тагас папула бет. Буро дин улар дохватна. Бүгіннерге амма сирен қодуғаларығар, қошаларығар оту ләтін үгене сағыланна, ұлысқа бұйыл оту тикетігін жатуынна оту оттур сұрып тұрар. Сихили ұлыстағы кіріспенен мұт материалығар көрім. Амма қодуғаларығар күн бүгін тұғыншаттан тақса кеғе, балтыра тұғынша техника, етеніне тұғыншаттан кәріңе звену күні жылы баттаға оту ләтігер күлгім нәқтік сылжалар. Бұйыл Куранынан ағыңы дәлбен оту үніте сотчаты соқ әрәрі ұл бұт сердерігер үйіні қоғаны соқ. Бүгінгі күн тұрғынан бәрелі бұт сұрықтан түйет бұрығына толан тұрар. Востая любимый мобильный телетели девит, бу тенча ущенчал тюсто на то то времени терпит, бу алтон кондето не хэтер, юрак телбитигер, он рок не хэтер, холовур, а также не хэлегер, мусул не хэлегер, олам кюл не хэлегер, он на нотрюляга кенал туллар, а где тувал бюс хайсто уже заявки вирен, алорор. Чакыр нәхілегін отчеттіра сүз бүрігін керенлер тәтіміне құлы барар. Нәхілег бұйылғы бұлана 2 тұхынча сүз тонна от. Бұлана чағына қағысты оларға 215 тонна, күпіқалар бұлы 605 тонна от оттонықтақ. Пақатты қалламы күрдік тұран, хен от әтәңе баран ердек қанады. Мұныңға нәхілег кәскіл қағысты ота бұйыл тұхынча тонна бұланнақ. Мантан 5-ен 6-10 бүрігінің ұлар сұрықтақтар. Түт техника өздер пақа. Он еще бедин еще и кидет не как кидет так. Гента. Он со нас он так вот с нитью со нас покине. Мне там была модель которая была подняли. Билигин хайство из чередиан бахана тагар Семен Григорьев салаячилах алтаки хилях бригаде улели сулджар. Билигин бу агон гане остут. Там бу мы рулану хджавут. Кюхстан тахарулану лут. Бу митерите. А так, блин, өрісіндетер ләпсекі тілгір барықты ақпыт. Оту сәрге ұлу сөйі әбей халығар Синашқа балтыра тұғынча, сейлеске кетіңча ағы сүз тонны бұланнақ. Тұр біргәделер бары оттығынан, көрючайынан толыру қатчылдан олар олар. Оның сыралған күйаста қылға сайымыт қас бірдей күнін жылын қуаттар баққа, оқсула қатулетін түміктүрге сыл сұрық тұрар. Тамар Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Сақа телевидение әте, Амма. Әлгейін әлегі бұйыл түріттіметі 205-ін сыла, үбіліуді сылғанан ара сүйлені ұталар. Сотұртағыта сақа балағанна, селпі отығығын сылғар аналлағы іскебер арылы бұт болағанна, сайыңы кемге бұланна құлы әмейел бәк. Ол тұғынан сұнтардағы кәспендеміт Мария Кабелянова сұрдатыр. Әлгейге сайыңы ұу сетімен тардығы салғанар. Оныға ұсту жоғын ұтчаттар сайыңы сыңыланға туту өтеретін тәрінен дойдыларын сайдыдығыр түйі болалар. Сәр ұқайыр бұл кер қайдып жоларын ақая. Мені ұла тұққа бұқар ғаджып бір, екі көз. Ол мені ұрық тәрі біте қатшып, қуаветі тұппыттар оны қырас қалап бір. Онтон ұлыры жи коммунальны қағасты өлейттірі қонтуыра, гараж, селбәе тұрар жәйлерін тұталар. Білеген ол бетоны Куда ходить будет, он на бетону, куда мы так вот не ворота, не легко так вот он на тюнктере. Да он на вот это будет не легко и легко, мы говорим, что ты куда. Мантанын угут көлге күрөлөн үлете салганар. Оны кытта ыгык түлгөдөр кочопалар саңдылдылар. Кочопалар бүтергерен быйыл ите түйөт кочопаны аңа туттум. Тобо кочопалар бүтүн акалы балаган стилле аңа дуут. Онна манна үшүгө ийден биле бейбит улаттар бүтүлөтлөр. Демек бейбит мен Әлгей почтатығыр үрсылларға халайатшынан үліләуіт Петр Ефремович, онына кені кергенін Зенеді Сипаны Ефремовтар атырын өйті тәрсыллақ, өйді бүннік доска арылына. Далқалар, депутаттар өйіндір, әді мәліандасқа астыбыт, күйіс түйінде
эти пигат еля бутылера хоть до сюда не бьет дебит. То и дала свой телефон на нарвил. Он на меня эти уел Владимир Петрович и прямо Евгений Антуробот сертификат такие бьянтичены. Быйыл Элгей почта улахан сетейлях. Ол курдук халаятчыта Софья Яковлева республика бастың аты. Регионы иккес местіні хетісті. Ирмей паштама аттан Элгей бхийне мен бүтінмірліктара. Онна онлайн бұл бұта пандемия кебәстен, онна онлайн бұл құрыстар кептеттәріне үлімпістінені. Мантын күйін Элгейге соллырын олдықтыра. Онна тойда ғалас түмел өрімені түміктенеға. Мария Кабиланчысла Борисов, Сахатлементе, Сунтар. Сахасырын эдер таланна кудохнюга Семён Луканси бүгүн Жакускайга айрылетин сеңерчилер кытта көрүштү. Көрсүйүгө кини ого сахын токтан ийилинен айрын тутарын үйөрө көтөкөпсөтө. Кенники биллер көстөрүлөрүн тохунан сырдатта ыйтыларга хоруйдата. Семён Москва куратологтого Россия кудохнюктарын союгун члени, Россия художествотун академиятын стажёра, Атырбыт Суриков атынан художественный институт выпускнига болар. Каз бирди картината сахана ротун культуратын уратытын арыяр Исқоғынноқ бай историяны кәрәхілер солталақ. Абакаяда тыгын ерыта аға Сибир күйе күрдік кәлінге кәмінерге айбүтілелері кен сәңәрені ұлылар чағыны бұстапқаларға тұралар. Оны тенгекіне қартыналыра Россияға рәй болбаққа соғыру түмелерге әме балылар. Бұйыл болағына үрдәғал бәғілінің ұрдық. Дентекпін барауын. Хүддағы емнелақ сыл болан ер. Онына болғаны мантан көрінеме әлбәк ұланар ба бар. Бұхайын дөйді бар кілеммен хүнденан, амма тақсан, күй суы қылан. Онына әме дәлбілілетім әлбәктік. Әлбәк ұртын өрін ұрдым. Онына болғаны тұн тоқ музейдерге жанрылетім. Тоқ құмайдым, архивны материалары құмайдым. Мантан көрін ұлған үлілерін ұрықтақпын. Исторический қартыны бары. Онна болған әлбәк материалына да болған онны әме құмайу үлеті дейбі күлтік. Онна түмікке Токио Коракка бастық олимпийскай көріқтігілер сағыланнылар. Онтон олимпиады өрілі қағылдыйта, отыйын үрбе үскінігер болуға. Он юлары 1996 сылтан 2-ші сылгадері олимпиада программатығар кербет софтболынан сағыладылар. Ол күрдік Фукусима стадионығар Япония жақталарға сүймердемет қамандата Австралияны ағыз бір ақсанынан кайда. Отыйын үрбе бейріс, онна үрбе кескіндерігер көрсіхілер 2-11 сыллаққа күйістәк сир қамсағыныттан өскәбет цунами Еденин кенеттен сүргүтүүнү белетен Фукусима стадионугар болуктура. Онтон атын оюлар Йокогама куракка агыктыра. Бу часка сонун мутитинник көрсөк жери.